Haleluya. Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ dhɔr mi gɔaa Pangak kɛn Bentiu Kɔlɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ Kenya kuäär malä poth kɔn gua̱n diaal kɔn cin. Kä dee nyiee ma diaal diɛk ɛ ner kä Bentiu nɛy diaal ti ci gaatkiɛn pɛn niɛn tɛn niɛn pan kä jɛ ni mini. Kɛnɛ dhɔrkiɛn kɛɛliw ɛ Kuɔth Nhial kɔk yɛ ca kɔn ɛn wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw kɔn in dee kɔn la do̱runi cual ɛ Nuɛri. Cɛ rɛ mëë kɔn rɔ̱dan a pa̱a̱r ɛ wi̱ni kɔ̱kiɛn ti riɛk a tuɔɔk thi̱n. Ɛ la bidio dee bidio mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ cɛ bia bidio mi di̱i̱t. Kä ruacɛ kɛ min te kɔn tin lɛ rɔ̱diɛn kä community nɛn di cual i̱ Nuɛri. Nɛ Kuɔth Nhial ca wä li̱eŋ ruac inöŋ ɛ ka̱n. Kä do̱r ɛ ɣöö comɛ rɔɔdɛ gua̱a̱r ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kööbi mi jiääkdɛ bɛ wä ben. Ɛn tiɛ gatdä mi ci ruac. Mi la nyin ɛ ŋal ɛ ciaarɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn dhɔɔl la nyinkiɛn ɛ ciaarɛ ɛn mama mual diaal nakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi ci raan wä kä la bidio. Bä duundɛ bɛ share. Kä mi bɛ share kɛ jiɛ ɣöö tiɛ mi luäk ɛ cin kɛ ɣöö jɛn ɛ gat Nuäär thil ram mi tɔ̱diɛn biɛ support ɛn biɛ support ɛ bä. Kä cɛ ram tɔ̱diɛn bi ŋä support ɛ jɛn bi ŋä support ɛni. Ɛ lɔcda tɛth kɛ dhɔɔl diaal a bidio ni ka share kä lɔcda tɛth lo̱ŋ bäkɛ nyiɛkä diaal ku bidio ni share cɛn mi i̱ raan te dee rɛ jɛ kä pɛcdä. Kömi lät lät ni jɛ kä kɔn kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri. Riet dee cɛ lat bɛ ku lat ɛ jɛn kɛ lɛpdɛ. Banɛ ku liŋ kɔn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn ma man di ciɛ ji̱k ɛn ɣöö bi do̱r biɛ gaŋ kä Facebook te ruac kɛ kui̱ do̱r. Cɛn mama muɔ̱ɔ̱n diaal cä ji̱ ɣöö cä rɔɔdɛ diaal likä. Kɛ ɣöö do̱r mi cual i̱ Nuäär caŋä kuɛn cin kä caŋä dap cin. Ɛn ɣöö mi tëë riɛk mi tuɔɔk bä yi̱k ruac pek di mi luaŋä bɛ luäŋ bä pek ɛn cɛ luäŋ bi Kuoth Nhial bɛ wä luäŋ ala jɛn. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tëk raan ni kɛ raan. Ci raan tëk kɛ ruaadɛ ji̱n tëk ni kɛ ram mi cɛrɛ kɛ ji̱. Kä ram mi cɛrɛ ji̱ bä tëk kɛ ji̱. Lɔc tɛth ji̱ ram kɛl ci bɛ nɔ Kuɔth Nhial puɔth ji̱. Jɛn ni kɔn anɛn mi tiɛm mi tuɔɔk rɛy dhɔaran a Gambɛla kä mi jɛ lɔcdan banɛ go̱r ɣöö ba ruac thi̱n kɛ ɣöö kɔn kɔn ji̱ Gambɛl. Mi tiɛm mi tuɔɔk kä South Sudan go̱r ɣöö ba ruac thi̱n kɛ ɣöö kɔn kɔn ji̱ South Sudan. Gua̱c ci nɛy cupɛ nyiëëŋ ci nɛy muɔɔrikun ti di̱t. Ɛ mi ci raan dɔ̱ lar bä dee ciɛ bä Kuoth ɛ cieŋ kɛn i̱ cop kä run tin, ti 60 kiɛ run 70 ni ti kua̱r ciek i̱ Kuoth. Kä ci lɔcdä tɛth kɛ mar ɛ di̱t ɛ ci tuar pan. Jɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö te wec tekɛ manikiɛn ɣöö ti kɛ muɔɔr ɛ kɛl mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kä ca jiök yɛn nyiëŋ diaal kɛ ɣöö gaat kä yɛn i̱ diaal kɔn kɛ yɛn gaat kɛn ma mual diaal dap yɛn nyiëŋ diaal te kä Facebook. Jɛn ca kɔn kulɛ jiɔn ɣöö ji̱ lunh ɛ guurä kɛn muɔɔr ɛ kɛ ɣöö ba ji̱ Kuoth bi tëkdu bɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ lat pan kä jɛ kä ben nyɔk ɛ la̱t. Ram mi lo̱k a lo̱k ɛ kä ram mi nhɔk a nhɔk ɛ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni kä kɔn nyit diaal in te kä America, tin te kä Canada, tin te kä Australia, tin te kä Europe gua̱a̱th ta̱a̱ cɛnɛ ni, tin te kä Africa kɛɛliw. Go̱rɛ ɣöö kɔn gaat kä ba rɔ̱dan luɔ̱th kɛ gaat la gaat kɔn dap kɔn kɛ la kɔn. Ba rɔ luɔ̱th kɛ gaat ɛ ɣöö ji̱ raan ɛ ɣöö ba ji̱ luɔ̱th. Ɛ tëk ɛn tëk ji̱. Ɛn mama mual diaal ta̱a̱ run bärɔw wä tämɛ ni rɛy wi̱c mɛmɛ cual i̱ yi tal mɛni. Kɛ 2022 cu gua̱n dhɔaarä ci yiëëdɛ jiɛn. Kä nyiŋ ɛ ti la ruac ti kä Facebook kä raan mi jiɛ mama mual diaal ɛ bi go̱r. Cɛn gaat kä bi cäk kä gaat Nuäär kä ŋuan cɛ ram mi ci mi jiök dee ji̱n ɛ go̱rä. Ɛ jiɛn wä luth kɛn ɛ ŋu ɛ ɣöö ŋän mandiɛn. Ɛmɔ kɔn bä ji̱n bä bi rɔ luɔth bä ko̱ ji̱n ɛ ji̱n man gatdä ko̱ ji̱n ti̱i̱k ŋi̱nyäri di̱t i̱ ci dap kä ti̱i̱k ɛ dhɔl di̱t i̱ ci dap ji̱n bi rɔ naan kä gaatdɛ nyin tiani. Mëëdan ca kɔn nyuɔ̱th ɛ kɔn kɔn man dap bä diaal nyuɔ̱th ɛ kɔn kä media. Yɛn gat mi duŋ tin mi ric gatdu. Ba yɛ nyuɔ̱th kä media jäl yɛn ɛ ba ŋuam mɔni. Buɔr ti di̱t ɛlɔ̱ŋ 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 kɔn tuŋni kɔn kɔn manä dapä. Ɛ cäŋ bi nyiee kɔn jiäk ɛ walɛ kɔn ɛ tuɔɔk kɔn kɔn ci Kuoth wä la thop ɛ thok yɛ jakä lɔr. Walɛ ci community Nuäärä tëëd di ci community Nuäärä mi puɔl puɔl kä thilɛ i̱ ruac thi̱n. La rɔɔdɔn ɛn bi rɔ thur kɛɛl yɛn gat mi ric gatdu ala ɣöö go̱o̱r rɔɔdu cɔw ca ji̱ pen ɣöö go̱o̱r rɔɔdu cɔw. Dun ɣöö go̱o̱r wut mi di̱i̱t mi run 40 run 50 i̱ pär run ku. Ni thil i̱ cɔw bi rɔ go̱o̱r wut mi di̱i̱t mi bia nyuur kɛɛl mi te run 40 run 50 ti wä runkun kɛɛl yɛn ɛ kɛ. Nɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial dee la̱t kɔn ɛ te mɛ nyiee kɔn bi kɔn ŋä bɛlɛ cäŋ jakä kä media ca nɛn kä manikiɛn. Bi yɛn wä jal yɛn gat mi duŋ ti yɛn mi ric gatdu ni ji̱n ci jak guic ji̱ ɣɔw gatdä mɔ gatdä rɛy tëkädu. Mëëdan cieŋ ɛ kɔn Nuäärä kɔn ɛ culture mi gɔaa. Ɛn ɣöö cɔwdu mi cɛ li̱w kä ti gat mi duŋ ti yɛn ba lat wec guur kɛl ni ji̱ la dual kɛ jɛ ciɛ nyoth ɛn ɣöö gatdu. Ɛ lia̱a̱ cuaadu ba ku lar ɣöö ŋak cɛ buk ɣä dɔɔr wec mi dɔ̱diɛn. Bɛ dil wä ni cäŋ. Mi ni gat tɔn bɛ dual kɛ ji̱. I̱ yɔ ba ji̱ ku ben guic yɛn ɛ nyaadu, cɔ nyaadu yɛn ɛ jɛ. Yɛn ɛ cɔwdu kɛ ri̱c kɛ ri̱c kɛ ri̱c kɛ ri̱c kä Facebook. Dee pakä ji̱ ci dhɔran cɛ jiäk. Ni di jal kɛ pua̱nykiɛn kä media kɛɛliw kɛ män Nuääri. Ni di jal kɛ kä media kɛɛliw kɛ nyän Nuääri. Kɛ cakɛ jiäk ɛn ɣöö kɛn cikɛ teti di cikɛ thil luɔtni kä manikiɛn. I̱ yɔp bi kɔn ben kec raar kɛɛliw kuethɛ kɛ kuethɛ kɛ. Ɛn mi kua̱l lar ni ɣöö tëëkɛ mi göörä bɛ lat ɛ walɛ ni ɛ la dho̱l ɛ cual i̱ Pieri TV ɛn i̱ tëë mi cɛ lat. Kɛ cɛ lar ɛ ɣöö group ɛmɔ gaat Nuäärä a cin, gaat Ja̱a̱ŋni a cin. Ci kɛ rialikä kɛ nɛy ti̱i̱t bi kɔn kɛ jek ti̱ni bi raan wäkä ji̱ ciɛ go̱o̱r ni ji̱. Ɛn mama Mual Diaal tëëkɛ talpon cɛn kam nhial. Duŋ South Sudan dan mi cɛ cak gɔ̱n ɛ South Sudan tekɛ tuun an kɛ 120. Ya da kam nhial in wee di̱t i̱. Ɛ tëk ri mɛ ta̱rɛ duël ɛ guamɛnɛ. Raan bi rɔ luɔth la ji̱n ba ji̱ ku luɔth ni di kɔ̱kiɛn. Raan bi rɔ dhɔl la ji̱n ba ji̱ dhɔl ni di kɔ̱kiɛn. Cä la̱r Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö waŋnɛ ma cɛ lɛp kä gaatkä ɛ dee lɔ go̱o̱r gaatkä. Ɛŋu tuɔɔkɔni? Banɛ gaat kä luäŋ a luäk i̱di. Kɛ jɔm mi wi̱i̱ gat luäk bɛ wek mɛ kuan kɔn kuɛn ji̱ kä Africa. Ciɛ ji̱n ɛmɛ ja̱l kɛn ɛ kä media. Banɛ gaat kɔn luäŋ a luäk i̱di Nuääri. Kueth ɛmɛ kɔn a guic ɛ wä bi kɔn ben kueth walɛ kä media ram ɛ tuk kɔn mɛ dan ɛ ci bi rɔn canɛ duth thi̱n kɔn diaal ɛ cɛt. Thil ram mi ci kueth a te media. Tëëk mi la liŋ ɛmɛ dan ɛn rɛy tɛ̈kädä mi yiɛn rɔɔdɛ jɛn mɛ ta̱a̱ kä Africa. Ca wä thar wut ɛmɛ dan nyiŋ gaatkä la ja cam ni cuɔr nhial kä cam ni cuɔr nhial ɔ pic ci ciekdɛ ben la video bɛ ben tiak. Wa cam ni cuɔr nhial. Mi yɛn a guic kɛn dhɔl gua̱a̱ndan ni kɛn wa wä gua̱a̱ kööt thi̱n. Ɛ nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ la guic ɛ ki̱t ɛ la wut kärɔa. Tëë cieŋ mi ci mi nɛn thi̱n. Kä dee jiök yɛn nyiɛ kä media ɣöö bi yɛn muɔɔrikun kɛnɛ nyiɛ muɔɔrikun kua ji̱ kä media cieŋ nɛy nɛy dee thil luɔth. Ji̱n bi rɔ luɔth ala ɣöö bi dhɔr Nuäärä bi luɔth ala ji̱n. Dhɔr Nuääri ɣöö bɛ gua̱a̱ kɛ ji̱. Ji̱n gaat Nuäärä nɔmɔni. Kä dhɔr Nuääri ɣöö bɛ jiäk kɛ ji̱. Ji̱n gaat Nuäärä nɔmɔni. Cieŋ nɛy cɛ luɔt kɔn muɔɔrikun. Ɛ cakɛ cɛ luɔt ɛ go̱o̱r nɛy yɛ. Dee yɛ rɔ lɔ luɔth bä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ di̱t ni kɛŋ mi gua̱a̱ kä Kuɔth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bi ni tëk kädu bikɛ jieny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rep kɛ kɛ lätnikiɛn ala ji̱n. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n rin ni̱n ku ɣöö bikɛ ŋuɔk rep ji̱n ala ji̱n. Kɛ ɣöö jal luaac bi jiath kɛ luaac ram mɔni bikɛ ɣöö rom kɛn Kuoth Nhial. Kɛn Kuoth ɛ te nhial ɔni. Bi lia̱a̱du ŋal jiäk mi nyun nyun ɛ thia̱k bɛ ji̱ ŋal näk. Kän ni tëkdu ɣöö bɛ jieny ɛ lät kut in gɔwdɛ lätdi. Ba wä gat ɛmɔ yäŋ mi jiääk cɛ jal lätdɛ Kuoth Nhial ɛ puɔth. Kɛ lät ti ci nhɔk in ɣöö bi la̱t rɛy döör mi cɔal döör Nuäärä. Döör Nuäärä cɛ tekɛ lam kɛ dup diaal. Döör Nuäärä tekɛ lam kɛ dup diaal. Ji̱n i̱ ji̱n a guic kä gat dee riak ruac lat kɛ mi ruac kɛ jɛ ɛ lam. Kä tëë cɛ lat kä cɛ dulit ɛ lam kä tëë cɛ lat nɛ cikɛ tuɔɔk cɛ kɛ gua̱a̱rdiɛn. Kɛnɛ ca nɛn kä gat duel ɛ jɛ ram ci kuɔn rɔ dɔɔrɔ ni cäŋɛ ni dɔɔr ɛ lam kä döör mi cɔal ɛ Nuäär kɔ lat kɛ mi ci kɛn ɛ liŋ. Ɛ cäŋɛ diɛn bi liɛŋ ɛ kɔn. Döör la pithɛ ni rɔɔdɛ. Mi cɛ jiääk kä kɔ a ci lɛ jiäk yɛn nyiëŋ. Bi yɛn nyiëŋ muɔɔrikun ɛ nööŋ kä media kɛ pua̱nykiɛn ba. Mi cɛ jiäk kä ji̱ kuëëdi li̱p. Media mɛ wä wi̱i̱t na dee kɛ rɔ thiec kiɛmɛ ruac mɛ tɛ ruac ta̱a̱ ni kä Europe. Guɛc ŋä kä America kɛn Canada kä Australia kɛn ɛ cɛ guɛc kɛ ŋä kä Africa kɛɛliw. Guɛc ŋä kä Bentiu, guɛc ŋä Pangak, guɛc ŋä Lɔŋduɛn, guɛc ŋä Dhɔra kɔn ji̱ käny. Mi la bakä la video ba wä ci man nya bo̱r jiök cɛ ben kɛ kui̱ gankɛ. Ɛ walɛ ci jiath mi lɔcdä pa̱ny. Thilɛ mi tɛɛ lɔcdä. Mi cakɛ thöl kɔn muɔɔrikun kɛ ti jiäk lɛ nɛy kɛ koc ci nɛy tekɛ yio̱w bi nɛy gaat kɔ kɛnɛ gaat nyiek kɔ bi nɛy kɔ kuɛ la nɛy lɛ ɣär. Ɣer nɛy. Kɛ ɣöö ji̱n ci Kuoth i̱ cak ɛn ɣöö bɛ te mi lätdi kɛ te nɛmɛ mi bi riaŋ ɛ ji̱ mi bi tëk kɛ ji̱. Ci tëk kɛ duŋ ram mi dɔ̱diɛn. Mi cak Kuoth i̱ jakä yiëë bɛ te mi tëk kɛ ji̱ ɛn cɛ lar ɛ ɣöö bi raan duɔ̱ɔ̱r jiäk ɛ ci läth ɛn ɛmɛn ɛ cɛ pɛn mi ni kɛn gua̱a̱th mi la̱t kɛn kɛ kɛ tëk la ti cuŋ kä thaani ba dɛk. Mi ciɛ jiäk ɛ ci gua̱a̱th nɛy ci nɛ ciɛ luäŋ kɛ jiäk ɛ ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m mi ci tëk kɛ jiäk kɛ tëk ɛmɛni. Dee rɔ lɛ cieŋ kä Gambɛla kɛ ɣöö Gambɛla te mɛ gua̱a̱th dee lɛ cieŋ thi̱n dee rɔ lɛ business. Mi dee mɛn jɔɔn ni kɛn gat ɛn bä dee kɛn rɔ tëk bä kɛ kɔɔru ɛn mi ci lɛp ɛni. Ni diaal i̱ cuc dee kɛn duɔl ɛ wä jiäk kɛ ɣöö dee kɛn rɔ lɛ thi̱n nɔmɔ mi cär kɛn nɔmɔni. Ciɛ ɣöö ba ŋa̱r kɛn na i̱ kuän a gat nyɛn tiani naŋ yɛ kä Uganda naŋ yɛ wi̱ni. Duer mi di̱i̱t. Riɛn ɛmɛ jɛ cän go̱o̱r ram bi ɔ loc kä Facebook yäŋ ciɛ loc bä ciɛ ŋä ram mi luny kɔɔru ba riet bä loc. Jɛn lɔcdä kɛ ti tuɔɔk rɛy döör mi cual i̱ do̱n wärä. Ɛ ɣöö bi ruac kä live video kä nyiek ku ka cäŋ cien mama Mual Diaal cä wä mi tɛth lɔcdɛ kä ɣöö dee kuɛn kä Africa nyiek ka cin dee kuɛn kä cɔw ti dee ben kudiɛn guamɛnɛ kä Europe. Kɛ ɣöö dee ben tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö dee lɛ jiɛn bä gua̱l lat bä cä ni lɛ lät dee cä nyaat dee cu lät. Ɛŋu dee lät kɛ ŋä mani dee cu jäl jɛ kɛ cɛ ji̱ la wa kä ŋa̱t kɛ mi ci luaak Kuɔth kɛ la tɛm ŋä ti kɛ dee gaatkä. Ji̱n go̱o̱rä gua̱a̱mɛni kɛ gua̱c ci cupɛ tämɛ ti dɔth ŋä run ci buɔl bi la̱t ɛ bɛ thuɔ̱k. Mi ca nyaat ɛ kuɛn wun mi gua̱a̱c cɛ ben Europe ɛ gua̱a̱m dee nɛ bɛ lät kä. Ci dee lɛ ŋuɔ̱n ŋän kɛ bi lɛ kuɛn ŋän. Ɛ tɛ̈th lɔaacdiɛn wa ji̱ kɔ kä ri̱c gatdä. Tɛ̈th lɔaacdiɛn dee wä ji̱ kɔ kä ri̱c gatdä. Kä cär kɛn cär kä cikɛ kɛn. Ɛn dee tim kɛ ɣöö daap ɛ ŋän. Gatdä mi bä raar jiɛtdä. Mi gɔaa jɛn ɛn mi cɛ ku lar dhol tɔɔt ɛmɔni. Banɛ bɛ liŋ thok dee kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ni ɣöö bi raar lat la jɛn i̱ yɔ bä kulɛ comment cɛn cɛ lɔcdä jakä jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ kä yɛn gaat Nueeri thi̱n. Dee jiök gaat ɣöö ciöt Kuɔth wuɔc rɔ̱dun thi̱n. Wuɔc rɔ thi̱n kɛ thuɔ̱k. Kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛn message mɛ kuɛ pass kuäthni diaal a wi̱i̱th. Message mɛ kuɛ both, kuɛ beth kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ti kɔn dee jɔc kä social media, kä mäni diaal kɔn ruac kä social media la yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä, kä la män Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ruac kä social media ti cuɔm kɛ community Nuɔ̱ɔ̱rä, kä lat kɛ community Nuɔ̱ɔ̱rä ti gɔw. Make sure ji̱n mi wa̱i̱ wä yɔrä kä kɛ number. WhatsApp number mi kui̱ guäär nan ɛ ben thi̱n. A ki̱n yɛ thop ji̱n. Kä ram mɔ bɛ tuɔɔk ni ji̱ kɛ nyin nhɔkä. Nyimaar. Amɔ ŋa̱cni ɛ ɣöö ji̱n kua set up ni ji̱. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä tɛk group mi ca la̱t mi ca rɔ mat thi̱n mɛn ɛ gaat ja̱a̱ni mi ca rɔ mat kɛɛl ɛ ɣöö ba la nyiet kɔn in la la nyiet Nuɔ̱ɔ̱rä. Ba destroy kɛn kä ba la iman ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn ci ni kiɛn. Make sure mi ka̱n ji̱ wä jiɛ kɛn kɛ video. Ba jɔw du ruaacni nhök di kɔn latdi ba kɛ record ba kɛ bi kueŋ kä social media. Bi tekɛ buɔr mi ci bi lɛ thuɔ̱k kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Ala ɣöö go̱o̱rkɛ ni ɣöö ka̱mkɛ ni ji̱ piny kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Message mɛ liɛŋɛ jɛ a gɔaa. Ji̱n mi ji̱n cieŋ mi ruac kä social media. A ji̱n nya Nuɔ̱ɔ̱rä mi ci jɔɔy kä media. Make sure message mɛ wëë kä ji̱. Yɛn nyi Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä mä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ci jɔɔy kä media kä cum yɛn naath. Ci ta̱ny ben ɛ ɣöö ba yɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Tekɛ kɛ gurupni ti cuɔp kɛ bärɔw ti ya puɔm. Dee yɛ jiök ɣöö ji̱n. Make sure mi wa̱i̱ wä yɔr kɛ kɛ number mi ki̱n thop ji̱n. Cuarɛ ruac jɛ bia wä guätidiɛn. Kua set up ni ji̱ nɛy ti kɔn te yɛn kɛɛl yɛn ɛ kɛ. Nɛy ti kɔn nyiɛr kä ji̱ ba number du ba thop. Nɛy tɔ̱ ba la̱a̱c du ba. Yumi jɛ lär yɛ lär ti gɔw. Gɔaa lɔ̱ŋ a nyɔk ti jɔk mɛ dhɛ koc ci network dä cɛ dee jiɛk. Kä lɛn wä mi yuan ŋä kä bä. Cuarɛ ruac jɛ bia wä guätidiɛn. Kua set up ni ji̱ nɛy ti kɔn te yɛn kɛɛl yɛn ɛ kɛ. Nɛy ti kɔn nyiɛr kä ji̱ ba number du ba thop. Nɛy tɔ̱ ba la̱a̱c du ba ɛ wä no̱o̱ŋ kɛ nyin nhök di ŋuan. Go̱rkɛ wä ba la̱a̱c du ba destroy ri ciɛŋ mi nan ti thi̱n. Kä kui̱ Nuɔ̱ɔ̱r community kui̱ thäp kɛ ti gɔw. Cu mi jɛ lär yɛ lär ti gɔw. Yɛn nyiee ma diaal kɔn ci jɔɔy kä ma Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ci jɔɔy. Kuɛ take care nowadays. A ɣöö bi WhatsApp number a biɛ kam nhial bi wee lat i̱ ruaacni nhökä kɛ jɛ ram ɔ. Ŋäcni a ɣöö tomorrow ci one week dee mi naŋ ki̱n rɔɔdu jɛ kä social media ka̱n ji̱ post kɛ kɛ mi ka̱n video du a ka̱n ji̱ wä jɛ kɛ jɛ. A jɛn message lar yɛ. Ɛn i̱ cia nɛn ɛ tämɛ ca lar ɣöö ɛn ruac ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ gaat ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö gaat ja̱a̱ni tekɛ kɛ rul ci kɛn manikiɛn kɛnɛ nyiee manikiɛn ci kɛn kɛ naŋ kä media ca dhɔr mi ci thil rul gua̱a̱mɛni ca ben jäk. Ni ji̱n di̱t ɛ kulɛ car i̱ ji̱ ram mi te di̱t i̱. Ji̱n puɔ̱n i̱ ji̱n rɔɔd i̱ ku car kä ruaadu ji̱n i̱ ti̱i̱t i̱. Nɛ Kuɔth Nhial pal ni kui̱du ran lɔ̱ŋ kä go̱r ɣöö nɛmɛ mi dee kɔn ruac cɛn. Kɔn ëë diaal nɛy ti di̱t. Kɔn nɛmɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k kä nɛmɛ liŋ ɛn ɣöö cieŋ Nuäärä i̱ jiɛɛn ɛ wëë gat mi tɔt i̱ wëë jɛ kuɛn kɔn la kuän i̱ wuni kä kɔn thilɛ cieŋ mi la liŋ ɛ la kuän kä culture ran. Ɣöö ci kɔn ben tekɛ yio̱w ciɛ jɛ la liakɔni kɛ yio̱w ti käm Kuɔth Nhial ɛ kɔn ci yio̱w ti ŋa̱r ɛ kɔn ɛ kɛ bi na kuɛn ɛ kɛ. Tiɛm rɔ diɛn i̱ la̱t jɛ wut la kuän ɛ la jɛn ɛ cieŋ ji̱n ɛ cieŋ mi di̱t jɛ kɔn i̱ ŋuɛ̈tdan ɣöö tiɛ wut mi cual i̱ Nyaguɛɛc wut mi di̱i̱t lɛt jɔ̱ɔ̱r i̱ cɛ Nyaguɛɛc i̱ cɛ kuɛn. Mɛ cɛ kuɛn ɛ cɛ wän i̱ ciɛ man i̱ Nyaguɛɛc cɛ wä ciek mɛ kuɛn ɛ jɛ kɛ Kuoth mi tekɛ jɛ. Köp ɛŋɔ bän jäl dɔɔr. Kä cuɛ kuɛn bi ruac nikɛ ciɛ man i̱ cu gaat kɛ jɛ jiök ɛn ɣöö ma di̱n ɛ ji̱ kuɛn ŋɛ. Cɛ kɛ com ma̱k ɣɔ̱kɛ wa cɛ kɛ mut. Mi ca lat cäŋ. Kä lat jɔ̱ɔ̱rɛ dan ɛ kuɛn jɛ guɛc jɛ wun mi di̱i̱t mi cärkɛ jɛ bä. Jɛn ɛ kuɛn jɛ kɛ jɛ. Ci kɔn a liŋ kä history mi cärkɛ history mɔ mi jɛn dee kɔn ku lo̱ thi̱n ɛ kɔn dɔŋ diaal. Ɛ mi ca lat kɛ luth ciɛ mi jek ji̱ kɛ rɔ̱diɛn ɛ Facebook. Ɛ ŋa̱t i̱ dee jiöpdɛ mi ɛ lath wi̱i̱dɛ bɛ wä kä Kuoth ɛ kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ jiɛɛn cärɛ mɛ ci kɔn ɛ bi liŋ bä kä gua̱n i̱ dee ciɛ la̱t kɔn cäŋɛ dan. I̱ ciɛ nyɛ guɛc kui̱c jiɔ cɛ ku gua̱a̱k kuäär tueeth ni ti kɛ kɔn bakɛ jiɛɛn te wi̱c bi nɛy wä thi̱n. Ɛ thuk duɔl a jɛ cua lar ɣöö bakɛ wä mɛ kun nɛl ɛ te diɔ tɛmɛ kɔn i̱ dee cual i̱ ji̱ keny duaar. La̱t kɛn i̱ jɛ kɛ tien mëëdan nɛ Kuɔth Nhial dee kɔn jiök kɛ lɔc mi bo̱o̱r mi thil diw ɛn ɣöö mi ce̱t kɛn ɛmɛ ciɛ ma̱a̱ri cuɔ̱ŋni thi̱n. Gini ci läŋ rɛy dhɔaaran kä community ji̱ rap rɔ ra jiɛc ji̱n kä ruaadu ni rɛy duëëlu ni cär ku ji̱n kä ra ɛn ɛmɛ guaak kɛ ɣöö ba nɛn kä media kiɛ ɣöö ca bi nɛn kä media. Kä yɛn gaat ni wä tɔ̱ dee ci ra rialikä dee ca moc kɛ yio̱o̱k gaat ja̱a̱ni i̱ bi kɛn community an kul ben rialikä kä nyir ja̱a̱n diaal tin tekɛ nɛɛkiɛn ca kɛ yär ku yɛl ɛ ben yär i̱ do̱run bi Kuoth Nhial ɛ cuɔl yɛ duɔ̱p ɛ dee cuɔl yɛ jɛ cɛ mi dee riet ɛn ma mual diaal. Guiɛ jɛ kam ran kɛn Kuoth. Kɛ ci Kuoth kɔn jiɔn ɣöö bia thiec kɛ ciötdä mäni i̱ ba ka̱m yɛ. Ɛn mama mual diaal cä lar ɣöö cä lɛ gat mi dee lam kä gaat Nuääri kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ Nuääri ci thuk ni ɣöö Baibol ɛn ɛmɛ. Tɛɛrɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛ jiö yɛ pan ni ɣöö Jubɛ ci gua̱a̱th dee kɛ dee cop. Kɛ ɣöö wec mi ci ya̱a̱k ja̱l thi̱n ca wec li̱eth. La dee jɛ rɔ thuɔ̱k. Kuec ji̱n i̱ cieŋdɛ a kuec i̱ thaadɛ. Ni ɣöö mi ji̱n i̱ ci ram mi ci rɔ rialikä bi community Nuäärä bi a yɛrikä i̱ bi män Nuäärä kɛnɛ nyä Nuäärä i̱ bi kä ben a nyuuthi kä media raan Kuɔth Nhial ti rɔɔdu kam bi yɛn i̱ ciɛkdu mi cakɛ. Kɛ ɣöö ci jɛ ri̱th ɛn ɛ cakɛ ji̱ Kuɔth Nhial in ɣöö bi community Nuäärä i̱ ba ben kueth kɛ jɛ. Ram rɔɔdu a thiec ji̱ in ɣöö community Nuäärä mi di̱i̱t. Guic jɛ ni kä Bentiu, Bentiu, ni Bentiu, ni kä Bentiu. Guic jɛ ni kä Pangak, ni kä Pangak. Ɣöö dee raan ben jɛ ɣöö yɛr jɛ la jɛn. Bi dhɔn Nuäärä ni ɛ wuu ɛmɔ puɔ̱ny wuu kä ruaadɛ kɛ tiɛŋ Nuäärä mɛtdan la jɛn a kɛ jɛ bi li̱w. Puɔ̱ny wuu kä ruaadɛ ɣöö wuu duɔ̱ɔ̱r wuu. Li̱w i̱ bi li̱w. Dee jiɔ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Jɛn video dee mi go̱o̱rä canɛ liŋ kɔn i̱ diaal ti kä media. In ɣöö ji̱n mi wä ruac kɛ ram mi kui̱ci ni ɣöö wä gat mi duŋ tiɛt jɛ a ciɛ wä nhak a jiɛ läŋ ɛ jɛn cieŋ mi beautiful. Ɛ cɛ po̱c. Ji̱ ri̱c man la man ɛ jiök ɛ cieŋ mi beautiful te puɔ̱ny man daapɛ dee jiök i̱ ji̱n ɛ jɛn cieŋ mi gɔaa kä ji̱n ɛŋu cɛ ji̱ pɛr kɛ manani. Ɛ ci nyi kɔn bi te gua̱a̱th mɛ te mɛ gua̱a̱th mi naath cinɛ ni gua̱a̱th puak naath cinɛ ciaŋ ci ciɛm naath cɛ rɔ gɛr. Dee ji̱ cɔl i̱ ji̱n ma di̱n. Ɛn nhɔak gat mi la ŋa̱c jiɔ mama mual diaal a mama tëë mi go̱o̱rä duel gɔ̱n ɛmɛ cɛ dak. Ɛn tin ila lua̱k ɛ piny di cɛn bä mi diaal ila dee la kam dee kɔn ɛ gatdä. Mi ci ben ŋäc cucɛ. Kɔn ni kä Jubɛ ni mɔ nɛy ka jiäkä yio̱w ma gaat ja̱a̱ni. Kɔn nyaatdä ni nya juny. Mi ci gat ben kɔn ti̱i̱dä la raar mɔ kɛ Kuoth Nhial. Ɛn mi cɛn bi luäk thi̱n ɛmɔ kän Kuoth cuŋni ŋäc jiök ɣän ɛmɔ tɛɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ la̱t thi̱n. Ciɛ ɣöö tëë mi lo̱k kä ji̱. Duundɛ ɣöö mi cu ji̱ pi̱cɛ tëë mi cu ji̱ Kuoth cuŋ la jal lät ɛŋä. Ɛn ciɛ ŋän gɔw duundɛ ɣöö ruac Kuoth Nhial kɛ ŋä. Ciɛ ŋän gɔw duundɛ ɣöö Kuoth cuŋ ruac kɛ ŋä. Kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal cɛ thaak la̱t ɛ tämɛ cɛ cop. Bä ja̱l ɛ mal bä gua̱a̱r la̱t bä yɛ ba̱ny mal dhɔrä min gɔaa kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr jɛ kɛny. Nuäärä ka̱m nɛ rɔ̱dan ɛnɛ ca wä nhök ɛ muc mi di̱t cɛ lat kä Baibol ɛmɛ. Ala wä Baibol di̱t Dee-bid ci kä 123 cɛ wä mat tëëk ɛ puɔ̱th. Ɛ jɛn ku gɔɔy lɛ cä ni kɛ ŋu mi cäŋ nɛ Kuɔth kɛɛl rɛy matdɛ dɛ cɛ wä cä ni kɛ lieth yi̱rä. Mi dee dueeri cäŋ kɛɛl kɛ nhök kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl dee kɔn cär kɛ mi cär kɛn ɛmɔ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ci lɔc tɛth yɛn ɛ kä diaal i̱ ciɛ guic ti kä media ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ kɛ yɛ rɛɛpɛ kä video nɛmɛ kuɛ share. Ɛ dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ wä jiäk kɛn gaat ti ci jiɛk gua̱n jiäkni wä rɛydiɛn tɔ̱nɛ kɛ ɣöö bikɛ do̱riɛn i̱ bi kɛn ɛ yar. Lɔcdä la tɛth ɛ yɛ. Yɛn nɛ kä diaal la ŋa̱ guic yɛn kua̱l a lat ni ɣöö ɛn dhɔn Nuäärä cɛ rɔ kɛp kɛɛl. Ko̱ tëë nɛy ti lät gui̱cä mi ci riɛk mi cikɛ riɛk nɛ ram mi tekɛ juey bi kɛ naŋ duel wal lɛ dhɔr mi cual i̱ Nuäär. Kɛ nɛy ti lät kɛ nɛy ti kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱r lɛ dhɔr mi cual i̱ Nuäär. In i̱ duɔ̱ɔ̱r tɛ̈ lät yɛn. Kɛ palun ɛ thop yɛn ɛ kɛn tetkun ɛ thop yɛn. Kɛ cärkun ɛ gɔw dee lät yɛn ɣöö dee dhɔr Nuäärä dee diaal nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. In ɣöö ji̱n mi ji̱n kuäär Nuääri nɛmɛ ruacni thi̱n. Ca ji̱ kueny baŋ kueny ji̱ ɣöö community gɛrɛ ba community mi gɔaa kɛ lä lät rɛydɛ. Ciɛn ɛn mama mual diaal nhɔakä jiɛn ɣöö bi ji̱ ruac thi̱n ɛ mi cärä kɛn ɛmɛni kä ni diaal kuän ka Aprika kɛn nɛ pälikä. Ɛ jɛn wä gaat kɔn kɔl ɛ dhɔl kɛ jɛ mɔni. Du kän ni ɛ bɛdan ɛ kän ɛmɛ tuɔk ɛn ɣöö i̱ kuän kɔn ka Aprika ka̱n kɔn mi kueth dhɔl. Cu gam min te kɔn ni kɛn ka lat kɛn kɔn mi kueth kɛn kɔn mi cɛ dit. Thilɛ jɛ. Ni dee kɔn ɛ la lɛl kɛ nyit Mɛrkɛ mɛ nyiɛ kɔn dee kuɛn kɛ nyiɛ kɔn dee kuɛn Mɛrkɛ mɛ kɛn. Ɛ cɛ cieŋ Mɛrkɛ mi ca kual ɛ ŋak ɛ cɛ ca cieŋ Mɛrkɛ mi ci kɔn ma mani thilɛ jɛ kä kɔn mi ci kɔn tuɔk ɔ te mɛ kuän kɔn ka Aprika kueth ti piny baŋ kɛ kɔn. Kä mi kuɛth kɛ ciek kɛl kɛn yɛn män diaal cuɛ guic mɛ ji̱n ciek kän kuɛnɔni i̱ ti jɔ̱ɔ̱th thi̱n ti rɛydɛ. Ti rɛydɛ. Canɛ community dan canɛ nyɔk luc luth dan. Ɛ te community dan tëëkɛ luth kɛ jɛ kɛ community Nuäärä ɛ community mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Ɛ lɔc la jiɛth kɛ mi dee dhɔn Nuäärä ya̱r jɛn kui̱ yɛ la guiy te la buɔ̱ɔ̱dɛ kä media kɛ gaatkä. Tin kɔk rɔ̱ kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr. Ɛn ɣöö ku kɛn dhɔn Nuäärä la guic ala ɣöö mi cɛ luɔt kä ci Kuoth nɛy moc kɛ wun ti gɔw ti guic raar raan kä media. Ɛ jɛn pek wut mi ca dɔ̱k dee yak kä tëë thi̱n. Ciɛ mi ku yɛn ɛ guic ɛ wut naan in cual i̱ ŋa̱t in mi cual i̱ gat min tuëë naan i̱ ŋuɛn min tëël. Ɛŋu dee lɛ yak kɔn, ɛŋu dee lɛ yak kɔn ɛ tut kɛ wä naan dee dhɔran luäŋ kɔn Nuääri. Mɛ riɛk ŋut di̱t mi kɔn jiöt ɛ tut kɛ kɔn naŋ raar ɛ riɛk ɛn mɔni ɛ bi yiëëdan wäär thueer kɔn ɛ kɔn ɛ gat mi tekɛ kɛk kä Junub. Ɛmɛn ɛ South Sudan. Mi ci dhɔn Nuäär dee lɛ ŋot yak gäk walɛ köö ta̱a̱ gat mi gɔaa mi cä da̱a̱ mi guic jɛ media kɛɛliw. Kä tëë mi ri tut kɛ wä tekɛ kui̱ dhɔran. Mi ta̱a̱ kɛ dec ta̱a̱ kɛ kuaŋ cuɔr a lɛɛcni. Ta̱a̱ kɛ wut ɛ cual i̱ ma kal kuɔläni. Ta̱a̱ kɛ wut ɛ cual i̱ ma bo̱o̱th dhɔlɛni. Ta̱a̱ kɛ general kä ti ŋuan ti cä nɛn ɛ te yic yic rɛy mɛn ja̱a̱ni kä ta̱a̱ gaat gɔw ti guic kɛ kä media ti dee nɛy ka̱m raar rɛy riɛk mi di̱i̱t. Kä walɛ ci rɔ luɔc jɛ la go̱o̱k kɔn näk ni gaatkä. Jɛ la jiɛth kɛ lɔcdä bä ben kä media bä ben wiee guɛy nɔ dɔ̱ŋ da̱k gatdä dee kɛn car. Dee kɛn guic jɛn ɣöö cikɛ di̱t la wiee kɛ kui̱ do̱ra bakɛ do̱ra bakɔ ka̱m raar rɛy riɛkä. Taban Dɛŋ bä tëë cin bä dee kɔn ka̱m raar rɛy riɛkä. Kua̱l Lol Gatkuɔth nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti kɔk a päl. Kä ci kɛn jiäk ɛn ɣöö manikiɛn bikɛ a kuany juɔc kɛn i̱ wi̱cɔ kɛn wi̱cɔ wi̱cɔ kɛn wi̱cɔ. Ɛn i̱ ba ni lɛ ka̱m raar Kuoth Nhial. Mi ci kɛn guic kɛn gat di community Nuäärä ci raan ɛ dee luäk rɛy riɛkä mi ce̱tkɛ riɛk ɛ di̱t ɛmɛ Kuoth te nhial dee nɛ ka̱m raar rɛy riɛkä. Kuoth in te nhial in ca̱ŋ nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋɔak kɛ diaal te rɛy dee rɔm tiec nɛɛn ti cual i̱ Nuäär bɛ nɛ ka̱m raar rɛy riɛkä. Dee jiön ɣöö Kuoth cuŋ nin kɛɛl kɛ yɛ gaatkä a but kɛɛl kɛ yɛ a thiaŋ kɛɛl kɛ yɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.